Pamiarsa, pamargi aktivasi identitas kependudukan digital utawi IKD ring Denpasar durung mamargi becik. Santukan kantos mangkin wau kapanggih 5% inggihan durung nyangkepin anceng 25% saking wajib KTP. Punika mawinan Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil rajeg nglaksanayang aktivasi ngangge sistem jemput bola. Aktivasi IKD taler kalimbakang ritatkala pamargi Denpasar Festival Denfest. Disdukcapil nyiakayang asiki stand khusus anggen aktivasi IKD ring sajeroning nampenin krama sane rauh ka Denfest. Kepala Disdukcapil Kota Denpasar Dewa Gede Juli Artabrata maosang, anceng IKD warsane mangkin kantos langkungan 100.000 diri, nanging wau mamargi sawatara 5% saking wilangan inucap. Tios IKD sane kantun kirang, perekaman IKTP taler durung mamargi 100%. Punika mawinan paiketan dane rajeg nglimbakang jemput bola. Asapunika taler penduduk wajib IKTP ring Denpasar wenten 500.000 diri. Sakadi kauningin, identitas kependudukan digital inggih punika aplikasi berbasis Android sane madaging informasi elektronik sakadi dokumen kependudukan miwah data balikan madaging data pribadi pinaka identitas kramane. Asmara Putra, Bali Post nguningayang.